Wie gëtt de beschte Lëtzebuerger Hobbykach? E Sonnden den Owend kuerz viru 5 wësse mer dat. Dann huet eis Jury decidéiert. Haut si mer um Stade vun den Halleffinallen. 9 Kandidaten haten si scho gesinn virun e puer Wochen an der Dikrecher Hotelsschoul, der EHTL. An elo sinn der zwee vun hinnen hei, déi sech qualifizéiert hunn, d'Cynthia an de Luc, fir dës Halleffinallen. Et ass richteg eng lass an der Kichen. D'Leit kënnen dat och hei iwwert de Schierm verfollegen. Déi eege Regie hu mer vum Sam Dickes proposéiert kritt. An meng Fro un den Alain Hostert ass elo, Si se prett? Si se an der Zäit? Mer kënnen emol nach eng Kéier de Live-Score ablenden, respektiv d'Zäit, déi erofleeft, well et dierft nach eng hallef Stonn sinn, wou mer hinnen Zäit ginn. Eng 37 Minutte gesinn ech grad, Alain. Also ech mengen esouguer, dass se e bësse méi fréi wäerten dru sinn, well dësersäits sinn d'Zaloter schonn dresséiert, do gëtt elo d'Vinaigrette drop gemat, hei kommen d'Nuddele frësch aus dem Waasser raus an et huet nach ëmmer e Laachen am Gesiicht. Ech mengen, dat ass wat dat Wichtegst derbäi ass. An duerfir froe mer och elo déi Leit, déi vun der Jury haut do sinn, kommt jo roueg mat derbäi hei vir op déi zwee Dëscher, wou mir Iech preparéiert hunn. Jo, dat heescht, hu mer haut eng, eng, eng Top-Jury mat derbäi, vum Willy Pütz hei, de Marc, deen, ech mengen, e fin gourmand ass an der senger schéiner Kichen hei ze kachen natierlech. De Christian vum Beelenhaff, dat ass dann en Top-Chef hei aus Lëtzebuerg, nach e Lëtzebuerger, deen och gewinnt ass, mat Lëtzebuerger Produiten ze kachen. An dann de Serge vu Rack, deen amgaangen ass nach ze diskutéieren, awer sech och wäert op de Wee maachen, fir elo mat Schmaachen ze kommen. Dat heescht, hei geet et elo, a manner wéi enger Minutt geet et elo lass. Jo, wéi ass et bei dir? Bass de prett? Yes. Wat feelt der nach? Elo muss ech meng Telleren eraushuelen an da muss ech am Fong uriichten. Uriichten. An op dëser Säit, wéi ass et elo bei dir? Merci. Eng Minutt. Eng Minutt, maja. Wat do nach super derbäi ass, mir waarden och op e Wënzer, well mir kréien nämlech och bei all Plat e klenge Wäin mat proposéiert vun eiser gudder Mousel. Dat heescht, da gëtt och nach e Pättche mat der Drénk ze schmaache fir eis alleguerten. Wat hues de elo vu Geschmaach nach mat derbäi gemaach u Kraider? Generell maan ech eigentlech just, hei hun ech lo just Oregano dobäi gemeet. Just Oregano, ok. Salz, Peffer, also ech sin e Fan vu pure Geschmäcker. Super, ech mengen soen och emmer, d'Geheimwaff an der Kichen ass Salz a Peffer. Ganz Wann ee mat Salz a genau. Peffer schonn derbäi huet, dann huet ee schonn e bësse Geschmaach an dat ass dat wat am wichtegsten ass. Dat Genau. heescht, do kënne mer hei schonn d'Telleren eraushuelen. Yes. Jo. Hei gesäit een op dëser Säit, ech mengen wann d'Kamera kann och eng Kéier vun uewen dat e bësse vläicht awer trotzdem afänken, da leeë mer nach en Teller ëmmer bei d'Kamera mat derbäi. Hei gëtt et faarflech. Mat wéi enge Blumme schafft mer da lo hei? Weess de et dann? Jo, dat steet um Pak drop, dat si kleng Violetten. Jo, kleng Violetten, dat sinn der och, déi hei aus der Géigend kënne kommen. Dat heescht, déi kann ee sech propper och am Gaart ziichten. Genau, mir hunn déi am Virgäertche stoen. Esou. Genau, wann een do net kann spëtzt, da kann een déi ouni Problem iessen. Hei ass och amgaangen eng Tuile ze maachen. Wat ass dat fir eng Tuile? Et ass am Fong einfach ganz basic, Miel, 25 Gramm, 100 Gramm Waasser, 100 Gramm Ueleg an hunn ech Kraider nach enker dra gemaach, wou ech och den Agneau dono domat verschafft hunn. An da gëtt nach enker sou klenge Crunch um Püree drop. Ma wéi giffs de däin Teller beschreiwen? Wéi eng Saison si mer dann do? Jo, summerlech Saison, an woubäi den Agneau jo Am Fong, hei mengs de elo? Jo, bei deem. Ah hei, jo, dat hei ass natierlech Summer pur. Et Also mir gesäit. si Summer pur, wann der d'Faarwen herno gesitt. Ech mengen, ech hu mol enk een Teller, wann e scho fäerdeg ass, wa mer deen, wat, wou si mer? Ah komm, halen enk esou no vir. Ech weess net, ob mer do eragezoomt kréien. Nee, vläicht net grad. Wann een dat awer kuckt, déi Faarwen, déi sinn do. Mir loossen och herno een hei vir stoen, dass d'Leit herno och kënnen elo kucken. Mir sinn op dëser Säit ass amgaangen d'Zooss agefëllt ze ginn. Wéi eng Zooss hues de? Dat ass eng rote Beete Wäisswäinzooss. Ok, super. Genau. Déi gesäit awer och schéi frësch aus, déi doten do. Jo, ass och ganz frësch. Ok. Maja, dann op dëser Säit, Luc, kanns du schonn deng Telleren erofbréngen, wann s de wëlls. D'Jury waart do déi zweemol mat erof. Dann de Schaum, kanns de Schaum aus der. Da kënnt déi schonn ufänke mat schmaachen. Well nämlech de Dat ass Stress déi geet falsch elo Jury. weider. Wann d'Entrée bis eraus ass, da muss natierlech och gekuckt ginn, dass den Haaptgang herno och esou lues preparéiert gëtt. Hëlt de laange Wee. Ka probéieren fir ze sprutzen. Maach roueg op een Dësch. Wann ech glift. Déi zwéi op een. Jo, maach op een. D'Hären, déi ginn een. Déi loosse nämlech hongereg aus. Voilà, dir kritt nach wahrscheinlech e gudde Wäin dobäi. Erklären ech eng Kéier kuerz. Ech hat déi do Entrée am Fong schonn gemaach an der Hotelschoul. Ech hunn eben elo just probéiert, esou gutt wéi méiglech et ëmzewandelen, dass wierklech nach méi lëtzebuergesch Produiten dra sinn. Mascarpone ass zum Beispill ersat ginn géint Crème épaisse. Pinienkerne sinn ersat ginn géint Hieselnëss. Hunn ech karamelliséiert. Aus deene Roquefort Nocken hunn ech am Fong eng Roquefort Crème gemaach, fir dat Ganzt ebe e bësse méi eenheetlech ze maachen. Hunn ech selwer eng Kéier getest, dat war e bëssen. Et huet ee misste bësse sichen a wullen an esou, a mengt, ass eng Mäi besser Frënd, dee gesäit nämlech och mega stolz aus dofir. Eng Kéier op, muss eng Kéier no vir, esou, fir der Leiten hei. Eng Kéier esou no vir an dann, jo. Sou, ech ginn Ament zréck bei de Camille, bis et fäerdeg ass mat dresséieren an da kucke mer eng Kéier, wat an den Telleren hei geschitt. Jo, also Alain, ech muss soen, ech si ganz jalous iwwert eis Jury, déi am gaang sinn am Moment Selfien ze maachen an och d'Platen ze fotograféieren. De Marc Schmitz, den Direkter vu Willy Pütz, ass also an där Jury, de Serge Hemmer vu rac an de Christian Thomas vun den Zwillingen a vum Vatel Club. De Christian, deen iwwregens och dës Woch säi Brevet de maîtrise krut, also deen ass elo Meeschter vum Fach a ka jugéieren, ob dat dote gutt ass oder net. Ech sinn iwwerzeegt, et ass exzellent.